Nimlamutsao ye waziri wa Rumeni, ye mwanama Mze Abdou Mohamed Champion. Na hakika, upande wahangu, lazima nizambe niferesheye ye raisi wahe daula, utsungua ye mwanama Mze Abdou, yadje yarenge ye nafasi yahe wizara inu. Haukaya sontsi pia, wandru walo en retard. Ambassadeur, tafadhali. Karibu, karibu. Yo, ça va. Hauka wandru heli mdjuwao, mwananyasi Mze Abdou harumishiha harumwa yentsi, harumwa poste muhimu zindji, sha hususwani kahundru ye bahati hakaya gouverneur wahe Banque Centrale ya Komori. Na ngaridjuwao ye maana ya Banque Centrale ya ntsi. Haukaya, pvanu ze wizara zinu pia ngatsingo djiswifu pvanu. Sha pvanu ze ndrongoo pia, zotso laiho, zizaiho. Tsidja ukwezi, uze uhaba. Hauka wao ndo waritundao, wadjuwa isho ikao rizalisa harumwa yentsi, harumwa ye miva mbali na mbali. E Banque Centrale lazima haina mwaha watowe rapport, waangalie miva ya maesha pia, yatiao mba hino harumwa ye daula, waone ye namna ye daula yendao, ye namna ye daula yashinda yadju. Yapvo ye Banque Centrale, ancien directeur général tsena ulo, Hussein Ngevan, gouverneur tsena, ancien ministre. Ye Banque Centrale irendeha docteur wa namna mbili. Uka ye docteur wa handani, lazima afanye diagnostic. Diagnostic yahe daula, ndawo. Ondo afanya we diagnostic, waangalia ze ndrongoo pia. Sha eka isa wafanye diagnostic tsena, waruhusiwa wambe ye malalao ya lazima wandru warumie, ili wandru washinde warekebeshe izo ikao zende nayo. Yapvo e rapport iyo, rasi, wandru walo pvondze pia, wohilinda, au ndo pvahanu wandru wadjuwao eza kiri, neza tsukiri. Au nge leo, e wizara inu, ngamdjo subuti nambe ukaya, ihundru e mwinyiyo. Ihundru e mwinyiyo. Ukaya leo, e mdru yahantsi wa pvanu, wo ingudjuo ndro, e namna le tumo, e namna ye ankiba yahe ntsi yapangiha, ngudjuo ndro ze hazi ikao ngamfanyao, nyi secteur privé heli zendao, bado la douane ndaye, ndo zidjuo. Ha? Ono ngudjuo namna zendao, ngudjuo iho ikao nge lazimu wandru wakome ili warekebeshe ze ndrongoo ikao ngazendao nayi, hauka lazima, toujours wotsoka ndjema, waka, apvo nge yo furaha nkuu. Raisi Azali Assoumani, yafanyao ye ntsi inu, hauveha mwanama Mze Abdou harumwa poste. Mimi, ngamumdjuwa rangu hale, bila shaka, uka tsirumishi harumwa daula, sha hususwani tsena, tsimdjuwa moni moni, ha hazi mbili, ikao ye raisi wahe daula haka hanikazo, ya handani nde rapport uhusu she djundu sharema ye ntsi inu. Ya Kenneth, fanya hazi yawo, walawa rapport ndjema kabisa, ya évaluer ze taabu ikao ndo zarema, mapesa lazima yarumishihe, ili wandru warudi wadjuse dju, lila le tumo lahatru, mafikiri kantsu ndjaduwaza, ye rapport iyo, ionesa ukaya à peu près, nge lazimu 61 milliards za mapesa ya shikomori, nde yadjoshinda risaidie, rireleve économie ulawana ne ajali rehundra. Rihundru mbapvi, hamwe mapesa ayo sha, ngaridjuwao, na iyo nde hazi ya pvili nafanya mi naye. Yauka uka lazimu kerifanya conférence hamwe udziro uwo, sha wadjau wakati orika nikwa na hazi ya pvili. Ye akaya nde wa pvili wa hangu harumwa hazi iyo, na ndo upanga ye conférence ya Paris. Na ngamdjuwao nyontsi pia ukaya kaikiri sisi yahatru, ndo ushangiria sisi wandru wa siasa. Ika ushangiria, Ngamdjo ono ndo ke kaikiri, yapvo pvafanywa hazi ndjema pvo ntsira. Iyo nde hazi ikao yeye hakanayo, ndaye ne mwananya waziri mzamani, hata mwene PNUD ngiyo pvanu sha pvo ntsuvumbua PNUD. Amvumbua Athumani Bwana Issa. Athumani Abdou na Athumani Bwana Issa, wao mengoni mwa chef ouvrier zaka pvanu, za upanga conférence ya Paris iyo. Ikao yo succès. Zidja na iho karifanya conférence hundre succès iyo. Sha pvadja e covid, zangu mwandzo nimhakikishe, baada ka shitswa shangu shidwaza ndrongoo zindji. Sha ntsuamini ka ngapvo conférence ya ma bailleurs yahundra autant de succès en termes za mapesa, oka pvanu sisi roha pvanu, avec l'objectif ya 500 millions au départ, rende hata ririndi ramba 1 milliard, Président hadja hamba, namhe mdjumwa. Zahe bese pvanu rwaswili 2 milliards, oroha Moroni, riredjei na 4 milliards na mbahini. Apvo iyo, ntsuona ntsi ya Afrika wafanya ze hazama nda iyo, wahundra ze ndrongoo izo. Yapvo idja ya ukaya conférence iyo tsena, rifanya, rihundru esheo isho, ze ndrongoo zikiri, zirengwa, no ulimengu kamili, re madaula, re secteur privé. Idja raisi hadja kauhantsi she ikao, sha utria ndziani ze ndrongoo izo, wanama mzabu ye mengoni mwa wandru ikao wapanga she ikao isho, harumwa ushangirizi wa mwananyasi waziri Athumani Abdou. Yapvo, ze ndrongoo pia sa, ngudjuo. Iho, ya lazimu ende yareme, ka ngapvo milango ya lazimu yaremwa nangiyo, ketsi mishashi, mwandzo nimhakikisheni pvanu, nimhakikishe yokaya, wala wandru, kwadjarirantsi, warandzao, ngamzidjuao, nyinyi wanyi, haina za hadja hunu. Sitsomwereani, ngamziono, mzitoa kosa nge mriredjeza rizitria ndziani, hapvaha hayini, ndo yanambia uka, ngapvo ndzima, ilo muhimu kabisa kabisa. Harumwa ze projet izo, haukaya, iyo nde projet yahe mabawa. Yasababisha ye daula ya rwapvo ntsi. Bahari kapvatsi mabawa. Wamwandzo nimhakikisheni. Kanda la Brésil, ha muda mshashi pvanu, haukaya iyo mengoni mwa ze hazi zahahe, ende waziri wahe biashara, yatunda ndzia ripvire, ili Mnyezi Mungu yaripveze heri zahe mabawa. Sha hususwan, projet ndzima mengoni mwa ze projet ikao ngwazidungao. Zahusu holela, ikao iyo yahahe, nami. Ya ulela ze nkuhu pvanu. Eka mndru kadja hundra le bawa lila lapvulwa, mndru ende yalipvuwa harumwa e nkuhu. Ha? Hoka ye nkuhu, eka rishindi rizilele, ngarizihuzao pvanu, bese bei yahe le bawa yoso djo ka sawa na kilo ya nkuhu ya kamili. Msudjuwa kana namna iyo, Monsieur Athumani Abdou, zo nguzidjuo, yo projet wadjau ha haraka pvanu, djo lazimu ridjiprononce, djo lidja ndziani. Yapvo nge kangwapvendze. Ze dhwamana zinu, ye mwanama mzabu, nguzirengo harumwa auspice ndjema, za ustabiliser situation yahe commerce yahatru, haukaya, ngarulye zambe, zinu tsi zo raombeya, sha zinu ndezilo harumwa ulimengu kamili. Izindji zahe uwade uriremao, harumwa mabawa, inde logistique, inde transport, sha tsuka ze commande kazidjafanyishiha. Sha muradi, ze fikira ngizo za ushinda rihundre ndzia za upvira. Apvo nge amdjo timizi kwezi watukufu, yahamba ukaya kweli. Kweli, ze hazi zinu lazima zike na ma techniciens wazidjuwao. Sha pvanu weyi waziri. Walo technicien yo plus. Sha hususwani, waziri wo mndru wa siasa. Awe kakudjakaya rangu leo ngawe. Wo mndru wa siasa. Na mndru wa siasa hazi yahe nkuu ndo usuhulisha wanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kebabo, sula mali na wo mbaba. Ule rudu pashale mwani. Enda washinde shetsi ushinde. Watukufu kwezi, mahudhuria harumwa ye passation yahangu ne mhuu wangu Mehdi Msaidie. Wadzadze hangu, wana Wanama wa Mbeni, wanama wa Mahame, wanama wahe entsi pia walio pvanu. Madhwamana wahe secteur privé, ikao ngaridjuwao washinda walio pvanu nasi. Ukaya eza mishaho pvanu, zinzi husu économie, ne ukaya nde économie, yo nde secteur privé, yo nde yatrende. Donc, eho ka wakeona si pvanu, izo ndrongoo nkuu hakuu hakuu, ngarishukuriao. So directeur de cabinet, kawo rifanya hazi hakuu hakuu, harumwa ze questions zaonesiwa pvanu zahe Kenneth. Ona nisufanya hazi ndami naye, tsione namna yahahe, yamba riro are pvanu, rero alia pvale, bwe ngadjo hupvuha izo kweli. Mkao ye presi, nge tsidjiwa tsena, welo pvanu ndayi nasi. Mwanama wa promotion, zo ndrongoo nkuu, eka mndru hende mbapvi hanu, mwandru ngapvo wananya wa mndru ikao, wandru wasomo likoli, wandru waka pvanu pvadzima. Nge ministre Mohamed Ismail nge pvanu tsena, nge ndjipvizao, haka iyo nde promotion yahangu. Rara lebwe, rabihwa, rawana, randziha ze traki, ranumize ma mercenaires. Nge uka riwaswili daraja inu, ridje pvanu leo rirenge dhwamana zahe daula, zo ndrongoo nkuu, nge ngamumshukuriyo tsena. Lamsa, mze wahangu, Prince, Monsieur Athumani, économiste wahe PNUD, kawo rifanya hazi hakuu, ze questions zinu zahe conférence. Ngamwono ukaya ze sura ikao zo karibu nasi, zo karibu ne économie, zontsi pia ngizo pvanu. Nge, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suda pvali nawe. Ngamdjiviwa tsena hauka ngamwono wanama wa Mbeni, ngo pvanu. Ngamwono wanama wa Mahame, ngo pvanu. Iho ndiho razaliwa, iho ndiho ralelewa, iho nge yapvo hodja pvanu nono wanama wadungane nami, zo ndrongoo nkuu tsena, iho nge yapvo ngamwashukuriyo. Ngamshukuriyo tsena mhuu wangu. Kawo nde ya ndraya nzingaro mhono handani, wakati yakaundja u Banque Centrale. Hussein, ministre Hussein Cheikh Swalihi. Kawo, ho mdji wa Nonono, rika harumwa ze ndrongoo za msomo wa nyumeni, sha rihundrana Paris hakuu, mzungu nde yakauli présenter Nonono, ridjulane. E mzungu yatsongeze ndje hunu yaketsi baki Ulaya. Nge, e mdru kawo ndja paro mdiwaza, hauka yapvo wana haja, ende mdru ya nzingara handani. Yanonesa mdru yeka hwandza mwe ha. Ngapvo ngamdjumshukuriya, apvo yadjo pvanu ndayi nasi. Watukufu kwezi, heze daraja ni tukufu, ikao Mwenyezi Mungu hamnikani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dje namna mdjuwao, ndrongoo za handani, zo tsoka ndziro ho mdru zandisa. Hata mwana, yezalwa mwendo ya nde mindru, yetso hadiso hima bwibwi randzi, nge hadjo kaza engao ya handani. Nge lazima, nondo handani, ndjiyao, harumwa ze ndrongoo zi, mhuu wangu hanambia ukaya pvanu mdjo harumwa siasa, nge apvo tsi bwibwi. Nde mana ndziha wana kartasi wanu, ili ndo eshelea, izo ndjoka hwamba, ukaya pvo leo, ndo ndjiyao harumwa ze ndrongoo zi. Nge, izo ndo utrende na be kwezi. Eza handani, ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu. Hukaya, yende mwinyi, unikaye dhwamana yi. Wa Mwenyezi Mungu, yende ufanye zekao, ngwandzo. Sisi kapvana mndru ikao hadjwandza dju yafanye ndrongoo fulani, eka katsuhandza zifanyishi. Nge yo nde shukura ya handani. E shukura ya pvili, ngamshukuriyo le président de la République, Son Excellence Azali Assoumani, hukaya, pvanu hantukuza, hakuu hakuu, ne msiyo kale handani. Hatukuza omdji nalaye. Hatukuza entsi nalaye. Nge yapvo ngamshukuriyo, nimboshele marahaba. Ngamshukuriyo, nimboshele marahaba tsena, hukaya hanamini. Hauka mndru yene kadhwamana, hanika mndru, kadja mwamini, apvo udjuwe izo zidjoka ukaya. Eka hanike dhwamana, apvo haniamini ukaya, ye dhwamana iyo, hadjo handza nizingare, ye namna ya ladhimu, nge, ye amana iyo, ngamwombo Mwenyezi Mungu, eka Mwenyezi Mungu apvendze, nizingare he namna ya ladhimu, he namna ndo ushinda, ili nitekeleze, Ela mahutadjio ikao nguyatsaho niyazingare harumwa edhwamana ya nyumeni inu yanikayo. Inshallah. Ngamdjuo ukaya inu dhwamana iliyo ndziro. Haku, bayi kwatsifanya hazi, mahala nafanya hazi, ndo Banque Centrale ndjaparo roha yapvo hata lelo eza sa izo zo soka usaidia sha. E carrière yangu pia, ntsifanya Banque Centrale. Apvo ndo ngozi ndjikao ntsuzidjua. Pvapvo mze yakaurongowa, kwa mze Mohamed Shafiu. Amba ukaya mwanadamu enisa, amba ze ndrongoo pia nguzidjuo, wo nde shefu wahe malaba. Mndru wahandzu ukaya keze ndrongoo pia zilio hunu nguzidjuo, wo nde shefu wahe malaba. Ngapvo ezindji ala alhakika, mi ntsuzidjuo. Ngapvo ngamdjo harumwa ministère, ikao lazima ngapvo ezo ndjuao, basi iyo ngapvo ezo ikao ntsudjua, ngamdjoka ufundishia, insha Allah. Sha, tsatsu ukaya lazima nifanye jitihadi yahangu, zila dhwamana nanikiwa, ziwaswili, insha Allah taala. Ankado ya raru, ngamshukuriyo e mwanama Houmed Msaidié, ministre de l'économie, wakati namna yazionesa, sihundrana ho marengweni, sihundrana harumwa hazi. Sha haonesa ndrongoo mbili yapvo ikao ala hakika rifanya hazi karibu haku haku. Nande crise handani ya ho pepo ikao yandisa ndasi na Bi Arif, yandisa ndasi na directeur de cabinet, yandisa ndasi na ministre Kiki. Rirambiwa izo rambwa rifanye ni président, pvayi hadja, haringaria, harenge responsabilité iyo. Riwaswili, riévaluer e dégâts yadjiri. Rambe mba indru ikao nge lazimu indjie ndziani, ili entsi rirohe, haukaya eza trende hunu nde agriculture, wakati yo agriculture isi pvontsi. Onge, enga ndzao ndrongoo hindrini, ya lazimu zifanyishihe. Rihundru majawabu ya trende. Haukaya ma partenaires wahatru wakaudjibu handani, watsodjibu harumwa le dima. Kaya rika hamba ngarikao na croissance ya 4%, risi hata risi 1%. Ngapvo ngamonao enamna ikao économie ikoza. Onge, yo nde hazi nkuu ikao ritrende rifanye handani, yende ikubaliwa ni rais wahe daula. Ritsunguwa ukana ritrie harumwa e conférence, sha ritrende ruzisa nkado mbili. Ritrie yapvo hari, ngiyo pvo hari harumwa zila dossier ikao zipvehe harumwa e conférence. Conférence ikao ngamdjuwao enamna ikao ikaufanyishiha, wako wakati ukamshashi, no président hamba nge lazimu ifanyishihe 2019. Wandru wendji wamba, ah, kartsu ifanya 2019, narifanye 2020. Ese Mwenyezi Mungu hamsisiza ukaya 2020 kedjadjoka ifanyishiha. Ukaya e crise yaho wande, itsohudja e conférence otimizi pvala, iziya zindrongoo pia. Bali libaya naripvehe janvier, naripvehe février, hamba tsi ndizo Mwenyezi Mungu andzao. Ramba ngarifanyao 2019, apvo ho karende hule, eka rifanye mwandoni wahe mwezi wa décembre. Ila tari wafikiana si ne ma partenaires, notamment e Farantsa, e conférence ifanyishiha. Ngaridjuwa eza djiri, conférence nkuu, ikao idjibulwa, ministre azionesa pvanu, e marunde ikao, raniso yaona, ngaridjo yaona tsena eka Mwenyezi Mungu apvendze. Sha izo nandzo nionese tsena ukaya e conférence irendwa politique hata wandru waduwaze mana he conférence. Wake conférence ika une conférence économique. Kawatsi ndrongoo za politique zambwa yapvo, ikwa katsi nde organisation yakapvake démocratie na zila. Harumwa le plan Comores émergent. Sha haswa ndrongoo za économie. Sha djerendeha ukaya e politique pia nde conférence. Ngaritsesheyao walabwa. Epvo nge nguna nzeridiri redjeyi harumwa initiative yahayo ukapvanu une conférence économique. Rende ze mbio za lazimu ili économie yahatru yahe ntsi idjuwe ya ukaya kapvatsi économie harumwa e dunia ikao kedjakoza he masuala yahe crise inu. E Marekani apvaha wandisa, ze ntsi za Europe, e économie yandiso ndjia ndziani. Riombe Mwenyezi Mungu ze crise iliyo zinu, eke économie yahatru tsike en retard, sha rireparte sawa no wandru tsena, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Onge yapvo, e guide yahatru nda iyo, neze habari zahe plan Comores émergent, ne conférence yafanyishiha Paris. Yo ndo pvanu randiso hangalia, kartsu nde randise ndrongoo zindrwadji, soka djumwa nisa alifu, ke kartsi renda be. Ne, izo nde ze hazi nkuu ikao rizifanya ndami na ministre Msaidie ikao ende yaka shefu hatru. Rika ufanya hazi harumwa ye autorité hahe. Ngam profite tsena nipvoshele marahaba, haukaya baada ritimizi, pvehantsi wa équipe ifanya we suivi, raniso fanya ze hazi. Nishukuriye secrétaire général du gouvernement, ikao sufanya hazi pvandru pvadzima. Nishukuriye le conseiller primaire, Fatou Azali, ikao sufanya hazi pvandru pvadzima harumwa équipe iyo. Nishukuriye tsena e mwanama Othman Abdou, ikao nde dhwamana wahe e comité hatru. Nano wananyasi, ikao ngwao, notamment Medali Amiri, Shamsudini, Shamsia, wontsi pia, ze hazi izo, rizidunge ngaridao nizo. Nge apvaha, ndjaroha harumwa e dhwamana iyo, sha tsambiwa, nende harumwa e ministère de l'économie, nkenda zitso tsena, hauka izo ndizo ritsahao. Nge, harumwa ze questions zinu, nafikiri, ngaridjo hundra wakati rizambe, leo, soka udja rifanye passation yahatru, sha, dje namna ministre Msaidie yazionesa, mimi wakati wangu pia, e hazi yangu pia, tsifanya Banque Centrale, harumwa muda wa maha 23, tsifanye mbapvi nashinda nafanya, iyo nde hali, tsiroha, ze hazi zekao ndjashinda nafanya, wandungia, ngwadjo zidungia ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wenga mombo Mungu, harumwa e ministère inu ikao tsidja, nishinde nifanye zo Mwenyezi Mungu ikao ngudjo rikusudia. Eza hiti na ratize jitihadi zangu, ya ukaya mndru yanikiwa dhwamana, yanikiwa responsabilité, lazima mndru aizingare. Ratsionesa ukaya, o Banque Centrale iho ndiho nafanya hazi handani. She poste nkuu ya handani naka huizingara, nde poste ya vice-gouverneur, ikao ndo kana mzungu, yo poste yaka Banque de France. Wakati yo pvadja pvadjiri baya, ela ngwandzo arohe, yatsirohe, mzungu yakaya, président amba kuna uroha pvanu, baba ngamwandzo mlite harumwa mashaka. Ngwandzo yaroha amba kuna uroha. Tsi mpaka pvadja gouverneur na pvadja gouverneur kuna uroha. Bali libata wende waishiliana. Président hadja nommé, yo nde responsabilité nkuu ya handani yanikayo, e poste ya vice-gouverneur, tsi remplacer e mzungu yakaya. Wananya wadunga yapvo, wadja waijadili, tsihe hata tsiwaswili gouverneur, tsitimize mandat yahangu. Tsifanye mbano ikao Mwenyezi Mungu hanikusudia nifanye, tsitimizi. Hadja leo inu nkado ya pvili. Hanika dhwamana nyindrwadji nkuu. Uke yapvo lazima nimshukuriye tsena. Haku, haku. Hauka hanandisiza alifu. Hapva inu be. Ngamwombo Mwenyezi Mungu eke be inu ngedjo ukana kheri harumwa entsi. Ze hazina ndjo mnikiwa, nishinde nizitekeleze. Ho msaada wahanyu, nano msaada wahe, haukaya yo tsi mission ikao ngiyo nyangu, onteni na zinu za nusi hapva. Uke ho timizi. Ngamwosheleni marahaba nyontsi pia, wanama, wadzadze hangu, wa karibu nangu, nyi madhwamana wahe sirikali, ikao nganyi pvanu, mdja rifanye passation inu, ngamshukuriyo wandru ikao tsifanya hazi ndami nao, wakati ikao tsiupvitse harumwa entsi inu, o ikao rifanya hazi, hunu plan, harumwa ze ministère za saya, mwana Abdourazak nge pvanu, ngamdjibu halisi haukaya, mashallah, nguna mzidie, hafanya hazi ndo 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 wakati ikao tsidja harumwa le daho linu, tsinikwa ye responsabilité yahe conférence. Nge apvo nyontsi pia, ngashukuriyao. Ngamshukuriyo tsena uka amono wanama, haswa Docteur Abdul Hakim Mohamed Shakir. Kaya ye mndru wa nusu haku haku. Ye mndru ikao, uhele ukamili mwananya, sha ngapvo ndrongoo ikao, mi tsizidji. Ye mndru unongonea haku haku. Ye namna yahe maesha, ye namna yahe ntsi, ye namna ya ladhimu, ye daula ikaye, ye namna ya ladhimu rifanye jitihadi, hata o ujamaa ukaye, rifanye jitihadi, ye ntsi yende usoni, ze jitihadi ikao iladhimu haina mwana ntsi yende usoni. Nge huka nge pvande nasi, ngamshukuriyo, nano wananya ikao wadungana nawe. Nge apvo, ngamdjo kaza yapvo, namwosheleni marahaba, mndru djailiya keze dhwamana zinu, Usiku ridjo hamba uka, ngarendo pvaha mahala hundru hadja, usiku Mwenyezi Mungu adjo ka uirenga, eke wandru wakubali ukaya rifanye zo rambiwa rifanye, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Djo handza kwezi, ba, ni kwa Fatiha. Allahu Akbar. Ule kalima ya ladhimu kwezi. Marahaba, marahaba. Ha? Na ngutimizi. Tafadhali. Ule kalima tu shukra. Katsanganya ba yaho wananyasi walio pvanu. Ya ladhimu warinusuhu, warinike Fatiha ripahe, ndize ndrongoo zinu zikenya tawfiki, insha Allah. Mara kabla ya Fatiha, bali kalima tu shukra hao. Ya, ungarnikao Abdou Nassir, atole kalima tu shukra. Shanga badjo ya he wizara. Salam alaikum. Mdji wao wa directeur général wa économie. Apvo waziri atsaha nirenge makalima shukra wa Shimwali, en tout cas, mbongo Shimwali. Apvo kalima shukra yo, ndo ukamba wasi madhwamana wa yi ministère, rikoshela marahaba, na hazi raifanya na waziri Msaidie, kao ngiromba Mungu kamba ngapvendze, ri continuer, harumwa he buraka na waye. Riombe Mungu kamba ngapvendze, waziri wa nyumeni kao, yo tsi mdjeni nasi tsena, ashinde riwafikiane, rike harumwa maendeleo usoni, hayi jitihadi ya ikao amba irenge pvanu, na imiadi ya irenga, wasi watru, ritenge zidhwamana zatru. Rifanye hazi za ufanya, hata rishinde, rimsaidie. Mana kweli leo waye technicien, be wasi ya djaudi, walazimu rifanye zi programme, rimbe wahaya, ritsanganise pvadzima rende usoni. Donc, Mwenyezi Mungu atudjaanlia kamba ngapvendze zi habari zinu, rishinde rizwasilishe hasontsi. Mwenyezi Mungu apve tawfiki ndjema, riwasilishe mission inu ha salama salimina kamba ngapvendze, ha ujimdifu wahe madhwamana wahe ministère na ngero shukuri yao na omba Mungu kamba ngapvendze uka habari inu, zirenge zindrongo ha mihono mili ritsoziwasilisha inshallah. Kamba ngapvendze. Marahaba, asante, shukran. Shukran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu madhwamana wa daula heze daraja zahanyu nyontsi pia. Wazee, mashabab, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pvala owarabu wamba ukaya سلوك الأمر أفضل من سلوك الأدب. Pvandra wasuli pvantsi kaudunga amri, sha eki adabu ne kimalezi, pvanu docteur nde yadjoka ulazimu yarongowe, awo djama ndaye, awo wahuraha naye, walio pvanu, waki Hamahame, waki Mbeni, waki Ngazidja, oliho inu wizara yahe masiwa djimbo. Kwezi watukufu, ha dzina lahe Hamahame, hapvo yake waziri woyi halawo harumwa Hamahame. Ha dzina la humdji wa Mbeni, hapvo mdji wa ukaya linu gamba la pvuha mridju oharumwa Hamahame. Ngaridungao ye amri rimwambiyeni ukaya marahaba, marahaba mendji. Ngariendjezao marahaba na shukra rombao directeur de cabinet wa rais, nanyi wananya mawaziri, mziwaswilishe ye mhuu wahe daula, mwambie uka wa Hamahame na wa Mbeni, washukuriya wapvosha marahaba, nane Ngazidja. Haukaya eka ye mwana wahe mzee, mdjuhu wahe mzee, doctionnaire wahe masiwa ne Ngazidja, Hamada Mfwahani kwa daraja Hamada inu, apvo yo nike masiwa kamili. Montsi mbili, ngaromba Mwenyezi Mungu. Hamada heli, e mwanama waziri wahatru Msaidie hazonesa pvanu, e malezi yahaho, ne namna wadjibaliya, ne sura waya hazi, hosoni mweze hazi, neze akhlaqi zahaho, hosoni mwe djama ndawe, no wantsini mwaho, no wadju mwaho, zendelee zitsipvunguze. Ridjo djibiwa, ike linu bwe la saya la mwando, Amina. Lidungao ze dhwamana ikao ndo wazifanyilia hazi rangu kabla ya leo zendelee. Hautamani ye maudu idjeke ya haho ne djama ndawe. Yapvo eka nde hali iyo. Lisanul hali afdal min lisanil maqal. Ezitrendwa zo kayirira hano ndo hamba basi. Ridjo djibiwa he sheo ranikiwasho ni mhuu wahe daula. Si wa Mahame, si wa Mbeni, si wa Ngazidja, si wa masiwa, riwonele pidja laho wa utrendea wahe ya Mahame. Ka Mohamed Taki Abdoulkarim, Mohamed Ali Soilihi, no wadunga pvontsi pia kwadjapatsa ya Mahame aibu. Haukaya wadjihifadhwi, wahifadhwi sheo shahe mdji wa Mbeni ya Mahame, iyo nde maana wawaswili daraja ya uraisi. Amge mwananyasi, si wa Mahame, ngaritrendo rizambe ukaya, ngarombao uhifadhwi esheo sha Mahame, no mdji wa Mbeni, ne sheo shahe Banu Sharafa, shitsipvuhe eka ngwapvendze. Edjanibu iyo, ngaridjo hundra mahala yo taladhudh, sha mbaye tambwe hamba mdru ndo shifwana lozi, no shiranga na masuadu, no djwa ke bushafulwa, niho shidjo zizima shiro, ba shehiro esho hono howa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم عافنا واعف عنا والطف بنا واحفظنا المسلمين. اللهم بارك لنا في هذه الدولة ويسر أمرنا للمسلمين. افتح بفضلك أبواب يا رب العالمين. دم الأمن والاستقرار في هذه البلاد يا رب العالمين. واصرف عنا السوء والبلايا بما شئت إنك على ما تريد قدير. يا رحمن يا رحيم، ارحمنا برحمتك، ارحمنا برحمتك. الحمد لله رب العالمين.